Allahu khaliquna, Allahu raziquna, Allahu khaliquna, Allahu raziquna. Bèk na muphom BU, watèe tapeugah haba tanyoe habéh salah gob dum. Tang-tang nyoe keudeh na jeuet hadih sikrek, tang-tang na, tang-tang. Malam baroe paléng meurumpok ngon Jibril. Amphon cap that. Ya, beuh nampak alamat, meugah-meugah jak u Arab. Padahai ditanyong idéh, ya, dia boh kurma terus. Peuteuk-peuteuk ngieng unta. Hu-hu keulidèe. Woi, nyan ka jeuet bahasa Arab. Ka Abu Raya. Tahu deh. Jadi agama nyan paléng na takarab lé agama tanah. Hana mungken agama nyoe salah, turun-temurun salah. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, "Innahu lahafizun." Agama nyoe han gadôh, Al-Qur'an hana soe keuneuk ubah. Pakon? Allah droe nyang jaga Qur'an. Pajan silap geuh Allah Taala? Jibril hana buet geulaén. Hingga ngon malam nyoe Jibril geujaga Al-Qur'an beulagèe thon. Nyang keujeuet, pajan-pajan na ureueng nyang jahil, ureueng brôk akai, ineuk ubah ayat Qur'an, lheueh dicetak salah, langsong jiteupeue lé ureueng. Hana meucéh ngon apai Qur'an nyoe. Nyan até rumpok-rumpok lagèe rumpok até cetak Qur'an 2014 uroe nyan irumpok ayat salah, irumpok surat salah. Ijak tamah surat Musa, ijak tamah surat nyang hana-hana terus. Ijak tamah surat Isa. Nyang rumpok tho, ureueng gampông. Na malém geuh? Han, na jeuet geuhafai Qur'an, Fatihah hana geuhafai. Innahu lahafizun. Allah Taala nyang jaga. Al-Qur'an payah tahafai. Pajan tahafai Qur'an? Teungoh tabeuet huköm. Tanyoe beuet ilèe beuet kitab. Nyan ata nyang geupeugah lam kitab tasesuaikan dengan Al-Qur'an. Inilah yang dikatakan dengan perjuangan. Kon jak hafai Qur'an laju, dudoe jak beuet kitab. Oh, nyang masalah dah ni. Ya, meunan. Makanya, nyoe lé geutanyoe nyang ka trok keunoe dayah, gurèe-gurèe tanyoe nyang ka geujak u dayah, ka jeuet keuh, ka geudoa. Peue peurintah Allah? Kalau kamu telah paham, kalau kamu telah mengerti, farji'u, kembali kepada kampung halamanmu. Peue tujuan? Liyata'allamahum, ka peurunoe ureueng gampông keuh. Lôn ka lheueh kubri ileumèe keu droe geuh, geupeugah lé Allah. Deungon useuha droe geuh rahmat lôn, ka lôn jok ileumèe keu awak keu droe geuh, hai hamba meutuwah. Ci peurunoe syedara-syedara keu gampông. Geubeudôh gurèe, nak meudeh geuwoe dayah kan jeuet geurilek-rilek droe geuh. Ha, geujak mita-mita hék lom keunoe. Sadub hék geuh ngon geujak beuet droe geuh phôn bak geupeurunoe gata hai adoe meutuwah. Bèk gata taplueng-plueng, karena perjuangan ini besar na. Untuk menyelamatkan iman dan Islam, ini adalah kunci daripada kehidupan. Meunyoe beutôi geutanyoe hana seulamat iman ngon Islam, apa arti kita hidup di dunia? Allah neukheun, "Wal hayata," lôn nyang peuna udép, lôn nyang peuna maté, lôn nyang peuna udép. Keupeue na udép sehingga na maté? Peue arti na maté? Óh watèe maté nyoe didahului lé udép. Geutanyoe ka udép, dudoe maté lom. Nyang maté tuboh, agama bèk maté beuh. Nyang maté tuboh, iman bèk gadôh beuh. Nyang maté anggota badan, teutapi pikeran, até geutanyoe beuseulalu teujaga hingga geutanyoe mendapati keumatian. Peue sabab? Tanyoe keunan takheun lé taseumayang, lheueh ratéb, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Meunyoe nyoe gohlom muphom, ét nan bèk ka teuthèe. Kon woe rumoh, lam bilék hana teubiet, di balè hana treuk. Tameuratéb lé geutanyoe tapeugah até dudoe. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya. Ya Allah, lôn udép ngon kalimat tauhid. Arti jih, watèe tameuratéb buet beuhi, beuhi ratéb. La ilaha illallah. Hana laén Tuhan keucuali Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Narju ridha fa minallah. Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Rabbi, lôn udeb lam donya nyoe, ya Allah, lôn meuratéb, lôn keuneuk peugah bak Droe, ya Allah, neupeuudeb lôn ngon kalimat tauhid. Geutanyoe tajak beurangkaho nyan beudalam atoran Allah. Meunyoe Allah Taala geupeugah bèk, bèk takarab. Meunyoe Allah Taala ka geupeugah geuyue jak, nyan bèk tadong. Karena hana Tuhan keucuali Allah, hana peurintah keucuali peurintah Allah. Udeb geutanyoe beumeula ilaha illallah. Kiban cara udeb beumeula ilaha illallah? Jak beuet ileumèe fiqah. Bèk tapeugah haba jai-jai sapeue putra galak-galak geutanyoe. Meukalheueh teuma tameututoe. Hukôm idong sikrek-krek taho. Bahasa geutanyoe hana beureukat deungon syariat. Nabi cukup hék geupeurunoe seumayang ureueng. Óh lheueh nyan lé para ulama, para sahabat geumeuabée, geupeumuphom lagèe Nabi peugah deungon cara geukarang kitab ubé-bé raya, supaya bahasa agama nyoe bèk gadôh ngat teucatat dalam buku nyang buku nyoe geujaga lé para malaikat. Meunyoe kon malaikat tukang jaga, teungku hana lé. Thôn padub wafeuet Imam Ghazali, tapi mantong tinggai. Dan na ureueng seubarô sabe-sabe, nyoe keuh nyoe nyang geukheun beureukat. Buku SD geutanyoe watèe tajak sikula jameun nyang meutuléh ini buku di meunan tinggai. Pat lah, meucingki dari kubur-kubur ka tutong. Tapi agama, agama itu terjaga. Siapa yang jaga? Droe Allah. Alaiha nahya wa alaiha namut. Ya Allah, lôn udeb ateueh kalimat tauhid, neupeumaté lôn ateueh tauhid cit. Artinya maté tanyoe beuseulamat iman. Geutanyoe tauhid nyoe dari phôn udeb geuyue jaga. Beutateu'oh meurunoe, beumuphom. Muphom pakriban? Lagèe geupeugah lé Abi Hasan Asy'ari, lagèe geupeugah lé Abu Mansur Al-Maturidi. Nyan geutanyoe nyang geupeurunoe, nyan ilèe takarab. Meunyo hana abéh jeuet teulok. Keupeue tapeugah dia jiôh-jiôh that. Oh, na ngieng that lôn ngieng. Beumaté tanyoe ateueh kalimat tauhid. Bèk maté lé tanyoe ateueh lagu dangdut. Bèk maté geutanyoe teungoh tamita-mita syik. Kiban cara tamudeb. Nyang hai. Duroh, oh, kon ngon. Allahu khaliquna, Allahu raziquna.